Hoda bujjo? Bhante. Manjoli jemon do hare, ai jemon olode hono ekjon palle jei odode siyeni. Nengmok parok, somaj parok, poribar parok. Bonobhante oi. Nek nei, mok nei, oi poa nei, ji nei, jaga nei, jomin nei. Pariba na no pariba o hoi. Bhante pari para hon. Amare do ene hissu hobar mone no hor. Tai boso bojon hona, hona har hi hobar age. Dhormo bishoye de janibar mon nei, dhormo bishoye janibar mon nei. Age. Te ho sale hi hobar age ho. Balokkani age. Balok jinis age ho. Dhormo bishoye, hon bishoyan ho. Nirbana hoda hom na, bhabana hoda hom na, silo hoda hom na, punyo hoda hom. Eh? Silo hoda. Na, dagi tara onyo hissu hoda suni emon age. Na ridi hoda, na Buddho hoda. Bekkani suni bhante. Bekkani bole. Bekkani suni bhante. Ekkan aro ekkan aro. Bekkani suni bhante. Ekkan ekkan guri bekkani suni bhante. Asole ubasok ubasika jara gyan age, jara bhikkhu songho loi sob somoi ludu hudu than. Bhante. Tumi hotte hi dano hoda, silo hoda, bhabana hoda, riddhi hoda, gyano hoda, ja ja age bekkani hobatte o. Oi, bhante. Sunibar sotti ai, hoide bekkani do hode hode hoda din no hulebo. Obo ja pare songkirto somoyot mani bange suri ekka ekka gurinei libi libi hoi diya puribo de ai de, ekka bondona gora puribo de ai. Bhante. To jiyan hobar sangor asole jara bhikkhu songho loi ludu hudu agon. Bhante. Ebong bhante daitto sob somoi anaguna ludu hudu mane anaguna ai. Bhante. Anaguna agon, ecche ekkan, helle ekkan, hossu ekkan, jara sunodon, janodon, bujodon. Bhante. Tara prarthona guri janon, bor magi janon, punyo guri janon, sil pale janon, bhabana guri janon. Bhante. Ar jara ei jiba bhabana no gore, sil no palai, tiyag no gore, tumi mijedi sidi sidi jodi jei soan no pebak goi. Muloto Buddho hotte je nahi sil palai, je nahi bhabana gore, ei sibe sidi jana. Ya, te sob somoi nitto notun hoide, palle, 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 tarare de hide, te di jane de. Hoda bujcho ni? Ei, tomare hombare de ubasika to hoye silo hoda sunibar. Silor asole ubasika lok jattun bole age sil, tattun age gyan, tattun age akkol. Tattun sil nei, tattun akkol nei, tattun gyano nei. Jikkani gyaniban siloban bole agon bekkun bole sara sil palan. Hoda bujcho ni? Ei je ami hoi pondit, mane kobi ba sahittik, jara jara asole mane boro boro levelot agon, tara ekkon ekko je sil palan. Ek babodor na ek babodor. Hoda bujcho ni? Tara hino ham loi no than. Hino sinta loi than no than si. Hoda bujcho? Ei sitte olode Buddho hotte jattun age sil, tattun age gyan. Jattun gyan age, tattun age sil. Hoda bujcho ni? Ei Buddhottun te gyan agede sitte Buddhottun sil age. Bonobhantettun jodi gyan agede sitte Bonobhantero sil age. Bonobhante sil agede sitte Bonobhante gyano age. Hoda bujcho? To sil hitte mohot gun hongotte baso silok. Sil emon ekkan jinis, je manuccho sil nei, se manucchor hissu nei. Ei tumi sil sara sade se dim mane de, tomar to hissu no thai. Hoda bujcho ni? Ei, to hitte bole sil ole bekkan age, jemon mone hoi edi dega jai de, hono hono manuj bessa gotton, bole hi hi lab, tenga lab, dhono lab, istri putro lab, bohut kisu lab. Hintu baso hilok eto nadin budin padon siniyo lab, muk pua padon siniyo lab. Ebbe husi onde, hintu se purinam hi barette? Dukko. Dukko. Eja, icche sami neng mugune duk por. Pua saba une duk por. Ei, pua batte duk pangor te, edagi hon. Ji batte duk pangor. Neng gulonya duk pangor, muk gulonya duk pangor. Hodon dai bujuni? Icche jini neng muk no dong, i pora dora lang no padong. Hoda bujcho ni? Icche jini hide? Muk no lodong na? Muk no lodong. Ei pora dora hide? Pora dora no lodong. Lang no pedong, ei pora dora lak pateng matra muk gulonya neng oini. Muk oini, neng oini buju. Ei sitte olode jar age ole sil, tar huboi mohotto thai. Kengele bole mohotto thai, oba so silok, je nahi sil palai, sappo sigon olode sorgot. Te hudu jei paribo de? Sil palale hudu jei paribo de? Sorgot. Sorgot. Je sil no palai te sorgot jei patto noi. Abar jar punyo age teyo je sorgot jei pebo. Kintu je punyo guribo de sittun sil palaiba bej guri te olode shoktisali obo. Hoda bujcho ni? Punyo guribo de sittun hide sil palaiba hide ebe shoktisali obo. Kono punyo gojje silo palaiye te olode te dhormikka shoktisali obo. Hoda bujcho ni? Ei sitte olode bojolok je sil palaiye kintu protidin loss or, tenga poisa di loss or, dhon sompotti loss or, jone di loss or, bek hidine loss or, ebong sorillo diye te rug biyadi dukko jontrona buger, te sobo hotte mor lab age. Hitte lab age? Te morona potte sorgot jei paribo te. Hoda bujcho ni? Sorgot tare hide morona potte tare posting gora dibakke hudu? Sorgot. Ar jodi hamakkai je sorgot no jai, tare posting gora dibakke noi raja hulot, noi dhoni hulot. Ebare raja hulot jekke jebe bujilok, tenga poisa obab nei, dhon sompodor obab nei, hana dana obab nei, man sommanor obab nei, te hegoi. Hoda bujcho ni? Ja sa tomare noyo hular. Rajare bele rajjoi no hular. He, dhone no hular. Tomare hulebo ni? No hulebo. Hulebo tomare? No hulebo. Ei no hular. Hoda bujcho? Ei sitte tumi de gurib, amiyo gurib, bekkune gurib. De Buddho hotte je nahi sil palai, punyo gore, bhabana gore, nije nije hona bole mui gurib noi, bole monan bole sahaj gore na. Hi hona hona? Gurib noi. Nije gurib noi. Gurib noi. He, are dagi tenga age, dhon age, sompod age, hintu sil no paladon, punyo no otton, bhabana no otton. Ei sinire bole tumi gurib. Monedi gurib tarai. Ei jonmot tarai pujo dot, ei jonmot hadon de. Kintu ei jonmot no otton, sene joto no hedak noi. Hoda bujcho ni? To tumi bhabiba de hi, ei jonmot ami gurib, ei punyo bole ami jonmo jonmantor pebongoi. Hoda bujcho? Ei dikkene sahoj guri thele male, tar mane amattun age. He? Amattun hide? Age. O. Ei dikkene age jekke honi mone huji guri thana, ei se silo sitto ole mole bole sorgot. Silo sitto ole mole dhoni hul raju hul ei paribogoi. Hoda bujcho? Ar guribor jodi hoba ejede oi, te salak, pondit, me bhodro, nomro obogoi, bujoni? Somajot te murubbi hisebe ekdin te thiye paribogoi. Homota thebo tar, power thebo. Hoda bujcho? Ei tette Buddho hotte sil palo. Te aro silo dare hi oi? Silo dare sotto hiriye guri pare. Ene ole sotto hiriye guri pare, indi bohut bebosta age. Hoda bujcho ni? Ekkan upoma hong, hijeni guri sil palan, sil mane songjom. Ek somoy ekko bhante olode, te olode, tar bole dibe bune bole milibeyo probojja oyegoi, morottoyo hide? Probojja oye. Probojja oyegoi. Hoda bujcho? Probojja odai, toi Buddho somajot mili bhante oi pattak, somon oi pattak, bujoni? Toi morottuno bhante oi paron de. Te sekke do raja dai olode direction didak, sohojogita gottak, hoda bujcho ni? Tui ikko do hiye sohojogita no gotton. Ei dikke gurinei guri ek somoy hene hi oye, se bhante be bole ede, mane bhante oye porjonto te mili murini no sai. Sidikkan sonjong. De, bhante oye porjonto hide? Mile muri no sai. Mili mu seharani hide? Rini no sai. Rini no sai. Aro Buddho ye amare mana gojje, "Ei bhikkhugan, binoy das sosso age, milire rini no sakko. Rini se no thakko. O Bhogoban, jodi rini se te hi obo?" Mane, pulle hoide no seyo. Pulle hi hoide hona? Se no thakko. Abar jodi sa pore hi guribong? Se tale hoide lom no gojjo. Nijo bonyo dok, nijo ma dok babiba. He? Aro morotto mane milir proti lub, miliyo morodor proti lub, bujoni? Ei sita lub gora gori goron hine songsarot iri no paron de. Hoda bujcho ni? Ei tumi neng mui disi lube si, neng mui oye de. Hoda bujcho ni? Ei sari no paror. Hoda bujcho ni? Ei tumi jodi hode na amar lub nei hole jen bul obo. Lub age hine songsarot iri no patte. Jatto lub nei, jatto ingsa nei, jatto ogyan te nirban. Amar to hoi nirban to ami noi. Tar mane lub age amar, tar mane ingsa age, tar mane ogyan age amar. Hoda bujcho? Ei jekke mane te jekke mane de rini no sai bele, ekdine bele hene hi oye, ta dayogor se ma bo bele osugot pujje jontronat buger, kothin dugot jere buger de. Ekdine bele hi oye bele hobor pade lak, bele poribarottun ai, mane bandiba, mile bandiba loi morot bandiba sidu bujoni. Te hene milibo bandiba loi hobor peye age bage, hene mile bandibo hene ta bor bhaiyo sidu bandiba sidu jeye. Nale bande bande bele idikken idikken mane dayogo poribaror moddhe do mane ma baba bele osuk, te haji bele mane hobor pade yon, jebatte hoyon. Te te bele hoide mui jei no parim. Kiya? Mane hene holo bele. Ei jabot mui bhante yenge mui mili seyara aro rini no sang. Mili mo seyara hide rini no sang. Tei kun hi gora poribo? Te hotte bele mui no jem. Ei sotto hoda hocchoi. Na bele ma bare hoye de hi. Na bele bhante, iya bhante hoye de. Bhante bele ei no paribo. Ei bhante ebong hide mane hide iyan padaiye, Mane ortat pani padai diye de, sotto hiri gurinei padai diye ai. Te mile sehara no sai, bhante oye porjonto, te hene sotto hiri gurinei guri mane hide muan dui dibar oye, ebong jidi bukko bole pira ore sidi mane hide dui dibar oye. Hoda buccho ni? Hene bole jiye bole, tebel bacche age ta mama. Bujoni bhante bari ai. Te bhante bole no lumi goi, lumi ode oi milebo. Bhante bo ai de, mile bhante bo lumi goi. Ene lumine lumi, te ses porjonto ene, mane holo goi bistarito. Mane kitab